Zeitin hati lai lai ai ṭha ning si hnga ka ti bak lo. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an timtur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai hnga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil tlaunak buan tual in kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu le a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cung kan i lawm. November thla nili kum thong hnih kum 25 kan phan ṭhan. Pathian thawng si. Nu tampi nih ni bantuk an phan kho ti lo. A ruang tampi ruangah a si. I a phan khomi vial Pathian thawng si. Pathian sin lawmhnak bia kan chim. I tuzan Vaurawng program hi mi kan sawmmi hna hi kan sawm duh taktakmi hna hi an i relrem kho hna lo. Cun an duh ning caan an hmang thiam lo caah khan an chuah khawh sisi le hnu deuh ah khan rak chuak te lai i an chuah khawh lio hra sisi le kan hngak cawk ti lo i caan tampi zong khi kan hmang lai lo. Le kan theih cio bantukin atu kan dirhmun le kan sining hi Mirang holh in van chim ahcun critical period timi a biapi taktakmi thi le nun ri bak ah khin tu hi kan dir lio kan dir cuahmah lio ko si. A biapi peng ko nain atu thim lai ah hin hmai thla December thla ni 28 ah thimnak cu tuah ding si cang ko. Thim lainak ding ah hin malo yera ba ma ma shi bu ti bak i ai chung nya mi a min ai chal mi Min Aung Hlaing le hi ralhrang phu pawl hi thlachiat ruahnak pakhat hmanh ai tel ti lo. An i tinhmi tlamtlin khawhnak hnga ding ah khan biakinn zong hual lo, sianginn zong hual lo, an zeihmanh a hual lo tu ah hin mipi nih kan ṭihnak hnga ding lam paoh kha kawl in tu hi ral a hran tikah atu hi kan dirhmun hi biatak tein mipi lei kap in lungrual ṭanrualnak le thazaang chuahnak um lo a si ahhin cun chim awk um ti lo, ruahchan awk khi a um ti lo. Kan bia lawng fai sulaw zeihmanh sullam nei lo kha biafak fak hei chimmi biafai fai hei chim sawsawh kha khani khan kanmah mual lila kha kan photer sawsawh. Cucaah cun kan ti khawh chun a si a simi cu kan ti khawh chun tete hi thazaang funtom i rak ani nawi i khawmh i rak cawl cio kha kan hau i cu dirhmun cu kan phan atu ah hin a zei lei paoh in na cucu kanmah vaurawng zong kan dirhmun kan chim lengmang mi si kan thazaang hi a tlawm ngai cang asinain kan thi hi dai dai hlah seh kan thi dai hlah seh ti zong ah hin kanmah nawl ka si lo i mipi thi a deh khan cun ti ti awk a ṭha ti lo le kanmah lila zong kha nih khan a kan daihter ve ko le cucaah cun i thiam tonh cio i au tonh cio kha a haumi kan si le atu a hlei in a bikin Kalaymyo le Kankaw karlak i ralhrang nih biatak tein Chinram Lairam an man kan nawr khawhnak hnga ding i an highway pi a simi hi tu hi an van nawr thluahmah tikah hin um, kha khan kha karlak ummi khua vialte kha atu ah hin chimpit vansang bochan ding dang hi Pathian dah ti lo bochan ding dang an um ti lo i Pathian cu kan zan kan chim cang Pathian cu van in a hong i langh pup i a bawm dingmi kan si lo Pathian nih hin minung amah a zummi le Pathian dawtnak a hngalmi paohpaoh nih Pathian cu dawtnak a si bantukin pakhat le pakhat i bawmhchanh ding kha minung Pathian nih minung he a kan khinhmi rian a si. Kan i bawmh kanmah le kanmah kan i bawmh lo ahcun Pathian sin bawmhnak va hal len zong kha sullam nei hlei lo. Thla kan cam lenmi zong kha alaka alaka ka si ko. Na cucaah cun kanmah kanmah kan si khawh tawk te i kan i zuan hnawh kan i bo kan i bawmh hna kha kha Pathian bochan i a phi cu si a si dingmi khi si. I cucaah cun hihi khua fak deuh in ruat hna usih law atu kan live zong hi kan theih ve ko minung tampi nih live zong zoh zong an huam ti lo a ngaih bia ngaih zong an huam ti lo a zoh zong an huam theng ti lo anmah duhmi anmah serem deuhmi zeimaw zoh nuam deuh le bawlung chuih te hna zeimaw te maw tuk va zoh te pawl kha pawl ah khan cun a bik in a tam bik cu mah Khrihfabu hi ti bantuk hrawnghrang khan kan buai khim cio hna le dothlennak ah hin thinlung pek taktak timi hi a um tuk ti lo le cucaah cun live kan thlahmi tete kan i share piak i an theih ve an ngaih ve lo a si ah khan cun kan theih lomi nih hna kan hnawh hlah timi mirang phungtluk khi um le kan theih lomi hna cu kan hnawh kho taktak lo le kha dirhmun ah khan kan phan lai i i atu kan tonmi hi kan ton paoh kan tong cang ko lai. Le cucaah cun a rak kan zohmi vial nih khan biakhat cio tal cu share piaknak khan rak kan bawm ve u law cucun hi kan bia theimi nih hin cun i zoh chuah lo khan kan ti khawh hi te ka ti khawh tawk fanghra fangkul te zong hi ani ca khan rilcat pehnak bak kan si. Rilcat pehnak taktak kan si tu hin an har taktak ti kha kan theih zan zong khan kan theih cang ko kha le mah kha kan van au hnawh chan cem ding kha si ding mi si i kan ko an Kalimyo karlak i khua an khangh mi hna ral a zam mi hna khua zong a pal ngam ti lo mi hna ki i zaunak hmanh a nei lo mi hna tirawl chambau tuk um mi hna a ti theng kan bawmh hna lai ti awk zong ka ai fiang tuk lo nain tangka a chuakmi zimat um ahhin cun a lam ka um ko. Khi kan duh taktak ahcun lam tete kha um ko. Khate khan i bawmchan khawh kha si i thazaang kan chuah cio tu kha biapi mi si. Mah kha lungput te he khan zel number kan tarmi khan kutsamh khawh zong kha van i zuam hna u si law. A bik in Kale Kabaw timi KKG Kale Kabaw area hrawnghrang ummi paohpaoh nih hin cun kan angkizal rak i dap hna u sih, kan tangka bawm rak kau hna u sih law khi voikhat lakphak tidinnak maw voikhat rawl einak maw kha hrawnghrang te tel cu rak chuah cio hna u sih law ti hrawnghrang te kha kan van au hnawh chan cem hi si ko. Cucu tuzan zong hi caan sau zong a tang ti lo tu kan i hngahnak ah khan caan tampi luan cang le nazi cheu maw a sau cam nazi pakhat chung maw caan kan van hmang lai i kan hawi le a rak lut khomi an um si tu ahcun tlawmpal te zong a sau deuh kho men caan tawi te lawng kan ṭhu lai le kha Pu Van nangmah ka van sawm lai le nangmah hi tuzan ahcun khi ka hrawnghrang theih thawngpang theih deuh ni si le kan khual lian bantuk ah kan van in hman lai le tuzan cu kha khawh khan Pu Van bia van chim khawh khan hedi khan hla fung khan ka tim kho te la mu le. Lo siseh, ka theih hleimi hi a um lo. Zapi nih online in nan theih ciomi kha a si ko. I thil um tining tu cu zapi nih kan theih ciomi bantukin Kale in Wibla tiang ti ko usih. Khi lamthluan vialte Tanbu lei tiang khi vialte khi ahohmanh minung nih khua an hlum ti lo. Ahohmanh nih khua kha an hlum ti lo i khua kong zong kha an thei kho ti lo. Cutiang cu nizan tiang kan dirhmun tiang khan si. Le keimah nih ka tonmi ka chungle he an um ve i cu nih cun a tar cangmi kum 90 tling dengmang la kani pakhat hi a um. Amah cu kani sinain Kawl Kawl a si i atu le nih caan van ka kuat i kan zaam cuka khua cun kan zaam i ka pi caah hin ei awk a nei ti lo. A din tawnmi kha din awk a um ti lo ti kha si. Tangka zeitin thla kan kuat hna la ka ti ah tangka kuatnak um lo ti si. Le cucu nihin ni i Lairawn i a harmi hna kan an dirhmun cu si. Mah caah cun ka u law ka chong tikah Kalaymyo i Chinfun tomnak bu timi mah cu he cun kan van i chawn kho. Kan van i chawn kho tikah anmah zong nih khan he tiah a si khawh chungin kha i har a tongmi hna bawmhnak kha a si khawh chungin an i zuam ve. Tikah an kut ah le tangka le tampi a um lo tikah khan an si khawh tawk a um chun tein hetchet tiah maw kha uh, an zuan hnawh ve hna i uh, mehhang in siseh ti bantuk khan heh tiah khan nihin ni tiang cu an phak khawh chung cucu an zuan hnawhmi hna kha si. Cucaah cun nihin ah uh, aho zong khi va sawm hna usih law a zeitin in van chim awk hlei khi a har. A ruang cu khua ka khirh ngam a si rih lo. I Hakha lei kong ka chim si ahcun nizan tiang ah khan an hruaitu pakhat nih Hakha le inn a kaang dih ee ti bantuk, cu bantuk kha bantuk in thawngpang a leng sual a si zong a si le ahohmanh kha atu ahcun i zumh awk a ṭha rih lo. Zeicahtiah cun ahohmanh khuachung kan lut kho lo. Khuachung ah kong ahohmanh a theimi kan um rih lo ti kha a van kan ti ning kha si. Asinain nizan nizan ah khan cun uh, Hakha lei ah kanmah kan chungkhat thotho uh, an inn kha an khangh. Cucu fiang tein uh, van hngalh khawh kha a van si cang i nihin thaizing lei hin cun biafiang kha a hung um thluahmah te lai. Cun uh, bawmhchanh a duhmi zong nih khan bawmhchanh khawh thluahmah zong kha an si te kho. Ral kong tu cu kan chim kho lo. Chim cia awk zong a ṭha lo, chim chung awk zong a ṭha lo. Ruah lopi thil a cang lengmangmi a si ko caah khan. I cucaah cun nihin ah kan kut samh si law tiah uh, kan timi zong hi Chin funtomnak bu an um ko caah kha hna sinah khan kha hna nih khan a si khawh chungin facang in maw chiti in maw pe le cun tarnu tarpa caah ensuar te hna hiti bantuk zong khan he tiah khan si khawh chungin kan i zuam lai ti kha uh, anmah nih an timi zong kha a si caah cucu cuka khua ca theng ah cu khua theng ah ti kha si loin a ningpi caah khan atu i kan aumi kha si. Cucu Chin Funtomnak Bu ah ah CFB upa hna nih tawlrel in ka khan ah biatak tein thih ngamh in nun ngamh in an zuan hnawh mi hna a si caah khan khana sin khan a kal te hnga ti kha ka van langhter ta le a zeiti pi van chim awk a ṭha lo nan hmuh dihmi nan hngalhmi cio kha a si ko caah kan kut tu kha a tlawm a tam ti si loin van samh cio hna usih ti kha ka van in sawm hna i uh, update ka van tuah law law ta lai. Oh, okay. Uh, Pipar Iang uh, Ngun Dim nu Hakha le si cu nih cun Lairawn dirkamhnak caah hartuarmi caah tiah dollar zakhat cun Mm. Pi Biak Lawm Par Hakha le anih cu medical ca a si October thla ca medical Mm. ca kum vaurawng kan au thok in nihin ni tiang ah thlakhat voikhat in a petu si i medical team ca dollar zakhat cucu atu tiang i update ka tuah khawhmi si tlawmpal ah update ka van tuah ṭhan te la Dr. Bawi mah vial kha si ko seh rih in Mm. Si si kan i lawm. Si Pu Van van chim bantuk khan si thawngpang hi a dik dir theih awk a ṭha lo bak mi dirhmun kha si le kan hei ruah ding tu cu a thawngpang theih cu phundang va si seh law na inn hi an khangh lai ti na theih ko bu khan i timlam man lo khin zamtak ding khi si seh law na thilri zong khi tampi khi vai ken kho hlah law a lan khawh chung khan zam hei hau seh law hei zam law tlawmpal ahcun a langtlang khan na inn ah kangh lio khi hei hmu law Zeitluk na lung a fah hnga ti khi atu kan ton cuahmah mi thil cu si. I accident zong a si lo cu mah hi accident a si ko nain accident zong a si lo. Thil pakhat khat kan thei ko na bu bak i thi lai i theih te hna hi minung sining ah hin Pathian nih thi lai kan i thi lai kan theihter lomi zong hi Pathian dawtnak pakhat si. Kan thi lai i thei bak u si law minung hi kan stress viar lai i kan thi hna kan kan thi caan tlen hlan kan thi dih la minung tampi cu kan inn hi tluk inn chia te hmanh khi va si seh law kan inn kan lo te kan tlaihchan tuk cio kan ngai tuk cio kan run inn le kan chum tual ti hla zong kan chuah kan phuah lengmang mi khi si atu ralhrang nih thlachiat ruat lo in kan inn bak an kan khangh piak thluahmah i cu i ramtang hna he va zam i ka hong tlung la le a dih la le inn te kan van hlum ṭhan la timi a van um ti lomi khoika ah ka va zam la ti um ti lomi dirhmun khi minung sining ah hin zan mangchia zong khin manh manh duh ding zong si lo manh ngam ding zong manh huam ding zong si lo cucu atu i kan ton cuahmah mi khi si i atu hrawnghrang i atu i a bikin atu Kale le Kankaw karlak hrawnghrang i ummi khua hna nih an tonmi thil a si i. a fak le a fak taktak mi ka si ko. Le atu Pu Van Man chim bantuk khan dam dam lo zawt fak zawt fa i si hna ding cuahmah mi hna khan um rih chap bai. Zei khi dak an ma lawh hna hnga. Le cucaah cun zawnruahnak le sihernak timi nei ko hna usih. Zahan zong ka chim cang, ka nolh dih ko lai. Pathian aw theih nai kan duh tuk le Pathian na aw ka theihter ko, na aw ka theihter ko ti ai thla he kan cam hna le Pathian aw theih timi a fawi cemmi cu a herh cemmi hna nih au thawng hi Pathian aw si peng ko. A kan herh cemmi hna, bawmh a hau cemmi hna au thawng hi Pathian aw a palh bak lomi Pathian aw a si peng ko. Kha hna kan bawmh hna ṭung lo, kha hna kan zuan hnawh hna ṭung lo ahcun Pathian aw theih kan i timhmi hi Pathian nih khin mek law kan ti men lai phundang chim ahcun mu. Kan chawnh na duh ṭung lo. Na pawng te kum le na ka theih ṭung lo, na duh ṭung lo a kan ti men lai. Cucaah cun Pathian kan duh, Pathian kan daw, Pathian aw theih kan duh a timi hna atu hi theih caan a si. Pathian dawt caan a si. Pathian hi direct in vancung khin kan herhmi mi a van kan thla thluahmah lai lo. Drone bantuk in a van thla thluahmah lai lo. Kan minung hawi sin hin hi bawmhnak hi a ra dingmi khi Pathian a rami khi a dingmi kan si. Cucaah a bik in ramleng chuak duhtawk in Pathian thluachuah a relmi dollar in lahkhah eimi hna rian a ṭuanmi hna kanmah sinin mah hi thil hi a kal dingmi a lut a chuak dingmi khi si. Cucu rak thei cio hna usih law kut samh khawh kha rak zuam cio hna usih ti kha i Vaurawng zong nih teimak tein kan van ṭhut hnawh chan cem cu si le ruahchannak zong hi tampi cu kan nei ve lem lo sinain zei si a si hmanh ah awareness tel nei usih. Hihi au a poi bak hi teh, hi thil hi a biapi hi teh timi tiang tal cu rak thei cio hna usih ti hi kan i tinhmi si ko. CBC USA zong nih thei seh, Khrihfabu kip nih rak thei hna seh. Thei hna seh a poi rak ti ve hna seh. Dawt Pathian dawtnak a hngalmi paohpaoh nih a poi ti rak hngal hna seh. Pathian dawtnak a hngal lomi lam nih cun an hngalh lo zong khan zeiti awk ṭha. Le Bawi Mang sinin dollar 50, Robert Mang sinin dollar 50. Cucun tunai kha GM Hmung sin khan Dim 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 pa sinah khan Pu Van sinah khan Heli caah khan dollar fang 20 ka van kuat la a van ka van kuat ti le fang a van kuat mi mah cu kha ka bantuk te kha kan i lawm ngaingai hi kan nungak hika hin Heli kan hei ti amah nih cun biak biak boih ti an ka auh tawn an ti le kha van khati te i hi hlasak i uar zai te kan ṭhutpi mi hna thazaang nan pek mi hna zong hi kan ca khan thazaang ngaingai si nan cung kan lawm tuk le ka vial update nan van kan pek mi cung te kan lawm tuk le kut van beng ta hna usih mu le kan lawm tuk si ka si si lo zeitin na man i tim kho maw hla fung khat tal hi kan theihthiam ding ah ani hi Heli hi Mizoram i a ṭhang lianmi si. Laiholh hi a thiam hmanh hi vei amah khua hngalh caah a si. Le anih cu Lai Lai hla pawl kha Lai hla feeling Lai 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 feeling khan a sak hmanh ah khan a sa kho ve mi kha si lo le. Cucaah anih cu zei hla a sak poah ah khan a ruahzia kan thiam lai. Le duh le Mizo hla zong sak ko lai. A duh le Lai hla zong sak ko lai. Ai ziak mi hla paoh sa hong kan sak piak tawn ko seh la open ko sih. Siseh Pu Bawi ka lawm. Aw, hla hi tu hi kei hi ka cawk ve cuahmah lio si i tampi hi nak tampi cawn i thiam zong kaa tim thluahmah ko ee ti te kha ka vun chim hmasa duh. Kan kilven lai timi hla si lai. Semnak. Lairam dawh kan chun zawn ai kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun chanhtu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam dawh kan cuanh zawn ai kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun chanhtu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Ka lawm. Uh, Jim Hmung Jim Hmung kha van vei cam tu kan si le uh, se nangmah uh, request nak deuh kha a si le kan i lawm tuk kha bantuk khan fanghra fangkul te zong tu ahhin cun uh, khakha thawh ko hna usih khakha pangpar va pek hi ti bantuk thazaang vai pek cio bantuk khin ruat ko usih law mipi zong hi kan ba cio cang le ho paoh kha kan i theithiam ko cang le uh, tam deuh thawh kha cu kan hei duh ko na khan khi hi fanghra fangkul thawh hrawnghrang hna kha a poi ti bak hlah usih kha tete kha kan khawmhsuat huam tuk kha kha ya cun a ṭhahnem tuk ma kha zan khat zeimaw tete i sanpioh te an einak zan khat te zeimaw tete i juice voi khat te an dinnak ti bantuk ah khan rilcat pehnak ah khan an ṭhahnem tuk ma kha kha fanghra na thawhmi nih khan minung pakul 30 hrawnghrang kha an herh tukmi khi zanriah hna khi a pek khawh ko hna cu. Cutluk cun atu lio cun herh lio caan ah cun herh taktak khi si cu. Le cucaah cun khati kha theithiam hna usih law. Le tu i hla na van sak chungah khan bual tiam sin nih kan dollar zakhat na rak ruam nih kha a rak lut khi kan i lawm tuk. Kut beng nak van lawm ta rih hna usih. Le si khatite kha kan ṭhut hnawh chan cem zong si. I hlan lio khan cun mipi lungthawhnak zong rak um i tangka kha khi ka ka reform zong hi a thir viar khatiang hi a rak luh caan zan khat i dor ting khat na a rak luh lio caan kha kha cu a rak um thong 30 hna thong 40 hna a rak luh caan kha voi tampi si atu lam tu cu kha bantuk kha cu kan si kho ti lo ti kan fiang ve ko kanmah zong fangkul 30 tete fanghra fangkua fanghra te na van thawhmi zong kha kan ṭhut hnawhmi si ko le ahohmanh kan mawh ti lo theithiam ko hna usih mah belte kan mipi cheukhat an har tuk i an har taktak ka si timi tu kha cu thei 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 hram ko hna usih. Ka han ngun mang sin dor som nga tu khan van ruat mi rak lut ṭhan kan ruam tuk si van peng ṭhan usih kung ngun mang le zel i hong lang ning paoh khan nan min kha ka chim ko le zimati ai kai palh thlo si si le van ṭial message kha van ṭial ṭhan te nan min zong kha ka van let ṭhan te lai zel ah hin nan min ning i a luh ning te khan khi a hong lang tawn le kha kai palh sual si ahcun kan van remh ṭhan te la le thazaang van chuahmi nan cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka van duh le Sipuvan kha ka van sawm ṭhan hlan ah khan kan sawm duhmi hna taktak update kan pe kho deuh dingmi hna hi an zaw cheukhat cu an zaw an tho kho lo le kan aw bak khi a chuak lo an ti le an an ṭhu kho lo cun cheukhat kan sawmmi hna kha khi an i relrem lo khi an an i relrem lo an rak ṭhu kho lo le cu saupi zong kha kan i hngahnak zong kha si le sau tlaipi kan thong kan van thawknak zong si le zeitiawk ṭha lo le si asinain kan theih kan theih cio ko mi tu cu atu lio ah kan dothlennak ah hin raldo lei i hehchet ci i ṭan lami kha kan um le kha cu a herh hrimhrim mi kha si number one cu herhmi herh cemmi si ko raldohnak thazaang zenkuan hriamnam a herhmi taktak hmual a neimi ralhrang a kan doh a kan teipiak khotu kha a hau si ai lei i tahchunh a si ahcun i paracetamol te pawl Kawl holh ah khan cun Lai lei ah khan cun Baspro kan rak ti tawn le Baspro kan rak timi Baspro kan rak timi paracetamol timi analgesic ti bantuk pawl kha an um. Asinain damnak taktak a simi antibiotic pawl kha an um ve. Antibiotic pawl kha hrik a that khotu taktak pawl cu a si taktak cu an si. Asinain a fak tukmi a van chawngtu analgesic le Baspro le paracetamol te pawl kha an hau ve hrimhrim. Atu kan nih kan vaurawng nih tlang kan aumi hi a hrik a that khotu antibiotic bantuk kha cu si lo. I a fak tukmi van tuar kho dah usih ti bantuk i a kan chawng khotu kan tuarmi a fak tukmi a van kan chawng kho deuh tu thil van i chawn deuh van i chawn deuhnak khi a hmual a din deuhmi khi si. Atu lio ah hin ral tei khawhnak hnga ding, i ven khawhnak, i kham khawhnak hnga ding, kan doh khawh ve nak hnga ding ah drone caah, meithal caah, hriamnam caah tiin biatak te i ṭanlaknak i a kalmi zong kha um ṭhiamṭhiam si tu ah hin. Tlang hmanh hin au an au duh ti lo tu ah hin. Tlang hmanh au ti loin an kal thluahmah cang tu hi. Hi tlang au a tlang au hi vei tluk in hmual nei ti lo tlang au lo bak in a kal cang kha pawl kha. Le kha pawl nan i ton si ah khan cun rak thei te ko u. Tlang kan au mi tu hi cu a hmual a din deuhmi kan tuar khawh lomi a vai hiti kan van a van a fak tukmi kan van tuar khawh deuhnak hnga ding i i a herhmi taktakmi pawl kha atu i kan van aumi pawl hi ei an si i khakha a thleidan zong thiam hna usih law cucu a herh deuh kha a herh deuh ti lei kap si lo khan an herh dih khakha an herh dih le cucaah mipi nih kan tuarmi hi a fak taktak tu hin a fak taktak. Zanmang chia zong hin kan manh bal lomi kan ngakchia lio cun rak chim tawn. Japan ral lio ahcun e ti kan kan pi kan pu hna nih khin Japan ral lio ahcun tahchunhnak kei hi Vanzang khua i a chuakmi Vanzang a ṭhangmi ka si tikah Japan ral lio rak zamnak hna hmunhma khi a um cu. Hika hin Japan ral lio hika hi kan rak zam le ka ti kan rak um tawn kan rak um an ti hna hna ka um le cucu an kan chimh tikah khin a zumh zong kan zum kho tuk lo tuanbia bantuk i zawltling le ngan bawm tuanbia ti bantuk phunphai kan ruah le a taktak ah kan ruat kho ti lo. Asinain atu kan tonmi hi kha lio an tonmi nak khan a let in a fak deuh. Atu ah hin inn lo an zamnak khan an inn an rak khangpiak hna lo. Bom cu a rak tla pah. Atu kan darkhing vialte lai lei kan darkhing vialte varong i a khua khuai tlang kan rak au lio ah khan lam tuk ma si kha pupa na chin chia maw lam tuk vanzang darkhing le lam tuk ma si kha darkhing a thang cem mi si kha a lian cem mi bom pawng zanga bom kan ti la mu mah kha chan lio i atu i kan kan nih khua darkhing hna cu a thang taktak khi si khua khua sarih khuariat hrawnghrang bak kin dar kan tum mi kha ai thei cucu bom dawh si cu cu pumnak darkhing ah kan hman le khakha a thawng thang ngai cu mu le chekot bom a si an thei lo khakha bom a rak si an thei lo pumnak darkhing cai siammi ah khin an rel le kha khan kan um tu hin mu khakha bom bak rak si le atu i khua khua kip lai le khuate i kan hmanmi pumnak darkhing pawl khi Japan ral lio hrawnghrang i an rak thlakmi bom a tlolhmi pawl an si. Le kha lio chan hrawnghrang i kan pipu hna nih an kan chimmi tuanbia kha a rak um. Khanak alet alet khan atu kan tonmi a zual tu ah hin. Le cucu kan ton cuahmah mi hi si. Le cucaah cun a fak le a fak taktak khi si. Zanmang chia ai ṭhang kho ti lomi zanmang chia a manh pengmi ko khi kan lo le. Cucaah cun a bikin Pathian nih a kan zaangfah le ramleng minung tampi kan chuak le a a poi ko kan ti ah khan cun fanghra fangkul hi cu a thawh khawh lomi kan um lo bakin a mi zei paoh nih kan thawh khawh ko. Cucaah cun atu bantuk caan hna in cun nun va siang nun rak siang ko u rak thawh rak bawm cio ko hna ti te kha ka van chim duh le kha Pu Van nangmah na herh na lung na lung um bia herh na timi update zong si ah chim ding in ka van in sawm ṭhan. Lo ka update ka thlau. A rei lo. Siseh update ka van tuah lai. Pu Ṭial Kar Hriphi atu i Lairawn ca mu dollar 50 Bawi Ṭha Thawng nu Hriphi dollar 50 Peter Chan Hei Hriphi dollar 100 Bawi Lian Thawng Hriangkhan dollar 50 Atu tiangah update ka tuah khomi mah vial hin si. Petu hna an cungah kan i lawm tinak ah kutbengnak he lunglawmhnak langhter a si. Le atu i Jem Jem Hmung nih khan uh, atu i comment nih a van ṭialmi te kha uh, Biakbawi na na van zoh kho maw zei hla dah an request kha? Si. Kawl ralhrang Uh, uh. Sak lengmang mi kha. Na sak lengmang mi te kha makha dollar 50 in an request. Hello. Oh, siseh ka lawm. Ka aw nan thei kho ba? Thei thei thei. Good. lengrual hna ṭhendarh hna i meithal an puak kuan a sur i thinlung fa hna mual an liamter. Ai zale ṭi an nung tu sual vial lakah an nun a sual khun ko. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Chaklei Kawl ral nih cun kan unau hna an thihnak hnga cunglei in raldohnak jet fighter zuanter i bom an thlak i Lai paleng rual nunnak a liam ṭi a nung tu ai zale an inn hna cu sen hiam huam in minmei ah cang dih hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. An hrang chin in an rawk biakinn hna cu an hrawh hna i kum tling lo nungak hmeinu an tlaihhrem i cintik khi in nunnak thlan mual an liamter hna an tuk chih hna. Ei zile a nung tu thi hnu ruak tiang manh lamh chih len hna mu. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl an va an va hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Sual ral hna hran ruangah an khuapi hman hlum ngam lo i tuk bal lo hmawng tangah riahbuk sual i Shirai a leng van awn rua he ei bar an kawl an nunnak ca. O Jehovah humhim hna law thluachuahnak he vengin bawm hram ko hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Laifa hna. Si Jim request tu Jim Hmung na cung zong kan i lawm. Si hi hla a kan phuah piak tu kha au au si au min au si cu na van thei maw? Ka van Dar chawn. Oh, dar chawn. Dar chawn. Oh, si si. Si. Pu Van reaction van tuah ta hnik. Kan hnu le kha kan thi tak sang rua ka ti. Biak boy ko lo ma. A si lo kha si lo. Oh. Tar chawn a thi lo ma. Ai a thi a thi ri lai lo midang an si lai. A thi mi kha midang si kan i palh sual ma kha. Oh. A si tak. Ah ka lunglawmhnak ah a thi ah khan ti a thi ti kan theih ah khan ka ruah sual le ah khi mahi hla hi tluk i kanmah khuachak lei mi hmanh nih hi tluk thuk le i kan tuah khawh lo hi tluk i a kan tuah piak tu cu tiah laksawng te ka kuat te la ka ti le a thi ah khan ka ngaihchia tuk cu ka tuah man lo te aw ka ti le van ṭhat tuk te rak pehtlai te lo mu kan i pehtlai te la mu siseh Eh eno ma hi eno hla hi siseh. cu a mak taktak khi si. Mm Si. Kan dothlennak memorial kan tuah khawh ahcun mah hi hla hi cu kan kan telh chih te dingmi khi si. A kan a kan hnem hramtu, a kan tuarpinak taktak he thinlung kekkuai bakin phuahmi hla a si. Hmual nei taktakmi a si i hi cu kan i lawm, kan i lawm tuk cio. Atu bantuk caan ah hin hi bantuk hlapi cal, hla hmual nei, sullam nei, mi thinlung a khekkhuaimi, mi a kan um sawhter kho lomi bom bantuk bak i mi thinlung a van kan thla vemi mipi lei kap i kan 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 tuar innak vialte a van phuang khotu hla hi kan herh bakmi kha an si i si nangmah zong kha si Jim hmung ai awh khan kai lawm an ti ve ko kha ma ma zong nih lawmhnak bia kan man chem ve na aw hi nang na aw hi a pical le khi hlapi na aw hi a pical le kha bantuk hlasaknak khan man rem ngai le a tha tuk sakan na ka lawm cio kanmah zong le si kha kha a van kuat mi te zong kha via ka man ka man ko ka man kuat colh ti la Jem Hmung nih man kuat mi kha mu le mi kha te nan sa kho te hnga maw uh, Lai Lairam nan kal tak ni cu timi hla kha uh, keimah nih 30 kan request la le na van kuat. Um. Vei ah kanmah zong kan dong kan dong pah ve cang le tangka kan i sai ve ti lo le kan ti kho Oi, si dai. Ka van Eh, chap ve ka lawm tuk, ka lawm tuk. Mah ka hla ka sak khawh rak i tim la mu. Eh, ilo. Khi lai Lairam lai khi kei ka ngai peng cu kei cu lai lai lei hi America hin kan i nuam kan ti ko nain kan i nuamhnak a tling bak lo cu. Lai lei te i khi kan khuasak ning te kan rak har tuk ko nak khan kan rak nuam ko. Mah mah le khua, mah le ram, mah le vawlei te hin Pathian nih hin a chuak ding in khua sa ding khin khua caan rel ding khin a rak kan ser ko he. Ramdang i hiti i vei a va um salam ding hin Pathian nih hin a rak kan chuahter lo. Mah khua kan chuahnak kokek khua le ram te i a chuak i thlanmual a liam te dingmi khin Pathian nih khin a rak kan ser cio ko ti hi kei ka zumh ning ka pom ning ka si ve le. Oh, si si. Nangmah zong nih ka luphumnak Lairam timi zong kha zahan zong na sak kha mu. Na sak ṭhan te la cu zan dang na sak te la le kha zong kha atu ah i hika Dr. Za Hlei Thang kan timi kan i bochan ngaingaimi kan pa pakhat zong nih hika atu fale vialte kan an tling dih cang. An a ruak kha Falam bak ah an tlunpi ko. Ropui tak an rak don ve. A, a, khi a tuanbia kha chimphu relphu tuanbia ṭialphu bak khi si. Kha bantuk lungthin a kengmi kha kan tlawm tuk cang tu ah hin. Kan tlawm taktak cang. Hi Bible chung zongah Joseph le Jacob ruak te ruak kha Egypt ram an phum hna lo cu an tlunpi viar hna cu kum 4 a rauh hnu ah khan mu kum 4 a rauh hnu khan dawh an tlunpi viar hna cu. Khakha khi khi Bible zong a fiang ko Laimi cu ramdang i thlan thang ah i thlan dawh ngang i kan i phum hna kan sia rem tuk cu aw. Hi kongkau hi ciammam tein ca zong ṭial a phu chim zong a phumi khi si nain chim caan a si lo le mu. Le kan sia rem tuk. Ngai te cun ka luphumnak Lairam timi hla kha na sak ṭhan te tikah ṭha tein a ngaitu nih ngai hna seh ti ka duh. Le kan va si kho lu hra si le ti ka ṭha mu. A poi ti tu te thei hna usih. Cheukhat cu ramdang i siram tuk kan lu kan i phum mi do a poi kan ti khawh lo cu aw. Le khakha khakha a poi a poi ko mi a poi ti theih lo hi a poi taktak mi si cu. Le cucu cucu si. Le si ka hin update pakhat te ka van neih ṭhan mi um le Ngun Mang Songa ka van chim cang. Ka hin Van Duh Ceu Lungding keimah unau si. Dawr zakhat tu kha tu kan kan tlang au mi te van kan kuat ṭhan le dawr zakhat kan i lawm tuk Van Duh Ceu Lungding kut biang hna usih. Si si. Si tang ka thawhmi zong hi hlan bantuk khan cun kan tam ti lo le a van thazaang van chuah khomi a um chun te ah hin kan i lawmnak ah tling ve ko. Kan i lawm tuk ti kha van chim van nolh ṭhan lengmang ko usih. Le si kan caan zong cu van kal thluahmah. Pu Van update ding hna na van nei maw? Cucun chim dingmi lungum bia zong kha van tenh pah cang law. Nangmah hmunhma deuh si le tu i ka le ka baw ka vei hrawnghrang cu nangmah deuh deuh ka khual lian bantuk ah ka min in rinh deuh kho ah. Mi khual dang an tlung lo le tu hi. A si ko nain atu ka chim kha si le update awk kha a har tuk. Mah kha kan zapi kan fian tawk khan tu khan va si ko selaw thaizing lei tu hna ah anmah a hmun ummi thaizing ahcun an an rat khawh cang lai kan zumh. I a hmun i a ummi bak kha nihin zong kha sawm cu an si i a zeitin hmanh khan an line kha a si khawh lo caah tuzan hi kan van tlai ngaingai nak si. A hlei in suimilam pakhat dengmang kan van tlainak kha mihi ruang ah hin a si. Cun tuzan hi minung zakhat hrawnghrang tete lawng nih nan kan zoh tikah tuzan ah update kan tuahmi pawl ah hin kei ka lei hna cun Lairawn i ramdang i a ummi sin cun minung pahnih lawng nih an pek. A dang a thotu hi tlangcung i a ummi deuh an si i hi bantuk zawn ah hin Lairawn kong kan au tikah vei ah pumpak in nan re a theihnak cu a tampi ko lai nain hi bantuk ah thazaang hi van chuah deuh ve u law cu ahcun thil kal dan te khi a van i dawh ngai hnga ti kha ka siaherhmi te ka van langhter ta i nan ti lo ruangah khan mi nih an tho lo ka ti duhnak cu si lo si cu sihmanhsehlaw tuzan cu kan van laklawh caah si lai cu live zong khan nan van zoh thiam lo caah si lai i thaizan kan peh rih ko lai thaizan leitu hna khan biatak deuh in thazaang rak chuah ding in ka van in sawm hna ko in i Update van tuah ning law Pu Khen Kam Tikir Lairawn hartuarmi ca dollar 50 cun comment ah a van ṭial bantuk khan James Hmung nih khan dollar fanghra Lairawn tuarpinak caah khan a van pekmi kha a si. Si petu an dihlak cung kan i lawm. Aw James Hmung nih dollar 50 a van ti ṭhanmi kha atu i request a van tuahnak he mu. Cucun Biakbawi a lakphak te dinnak ah dollar fang 20 makhate zong kha kan philh lo mu. Kha a hmung kan kan philh lo Jem Hmung kan philh lo Jem Hmung hi Vaurawng nih hawi hlan bik i kan rak au i van ral vennak kan au lio ah khan dollar thongkhat ma si thong hnih hme aw a rak tho hmasa bik tu si. Van ralvennak kan rak au lio ah dollar thongkhat in rak au lio ah khan a tho hmasa cem tu amah si. A cungah kan i lawm taktak khi si. Siseh takṭha bawi mah vial kha si ko rih seh. Siseh si. Atu hi kan i lawm kan i lawm taktak kha bantuk tete kha atu caan bantuk ah cun kan i lawmnak a tling ko. Jem Hmung siseh a dang a van thomi nan cung kha kan i lawm tuk le tunai donghnak na van chim pu van i donghnak van chim i van ral vennak kan rak ti lio hna kha lung hna van liang pah le van ral vennak ti lio kha cheukhat nih khan van ral vennak nan ti le ti i nehsawh phunphai khin tangka zong tho lem lo mi pawl nih khan khi nehsawh thlanglamh phunphai i vaurong chiatnak kong hna a chimmi kongkau kha kan um pah le bia kha kan theih ngai ve ko le kha kha kan i vaurong hi mipi thathawhnak hnga ding hi a lam kip kan kawl van ralvennak tiin tlangtar usulaw mipi hi an tha tho cem lai i a pical a pical deuhmi min bunh usih kan rak ti le cucun kan rak ti rual khan kan rak hlat ko kha kha kan rak hlat ko kan ralkap pawl kan ralbawi pawl kan rak hlat hna le hi hi cu hi hrawnghrang nih hin cun hi cu a ti khawh ko la an ti khawh tawk dura ting khat nih hin cun vanlawng kahnak hi cu a ṭha mi quality cu a dam ai ai dang tuk lawm lam le mu va tu vanlawng hmanh ah a quality an dang tuk hna le kanmah hrawnghrang i kan neih khawh tawk kha cu a cawk khawh ko la an rak ti le kan rak thawh le kan rak au le a cawk zong kha an rak cawk taktak ko a neih zong an neih taktak ko le atu belte hin keimah ka pumpak ka theih ning ahcun a rawk mi zong kha a um. Cucun an neih rih mi zong hi um, um rih dawh a si ko. A cawk zong kha an cawk taktak ko, a neih zong an neih taktak ko i mah belte cu a rawk khomi thil an si caah khan a rawk mi zong cu an um kho men. Le cheukhat cu an caw taktak lo. Hiti bantuk hna kha bia hna kha um pah le kha bantuk mi chiatnak kong lawng te a rak kawlmi i he media hna a rak aumi pawl hna kha an rak um ve le kha bantuk kha cu a poi cu poi ngai ko. Asinain freedom of speech timi ram ah kan um cang hna le duhmi paoh chim khawh cio si le mi chiatnak kong zong va chim khawh a si. Lai holh cun riltial bia an ti. Riltial bia cu tazai cuai khawhmi biatak te i a zi zut khawhmi bia pawl khi media hin cun duh tawk in an chim ko kha. Riltial bia a chimmi media hi kan tam tuk. Vaurawng hi kan bia hi fak nain bia fak fak kan chim nain riltial bia taktak chim hi kan a si khawh chungin kan i sum kan chim hraw lo tiah hin ka ruah. Riltial bia taktak hi cu mi a si lo mi rumro mi va puh i cun nan tuah khat nan tuah ti bantuk mi an thatho hna seh tiin mi thathawhnak ah biafak nawn cu kan chim caan tampi ko. Le khaka aho theng ho theng ti si lo khan kan dihlak tein daithlang hna hlah usih, ṭangṭi hna usih, um sawsawh hlah usih ti kan saduhthah ruang kan duh ruang khan biafak fak he kan chim caan tampi le asinain rilṭial bia taktak khi kan chim kan chim sual hnga dek maw kan chim hi kai thei bak lo. Asinain media cheukhat cu rilṭial bia timi Laiholh cun cawi le liam sapi sapi maw cawi cawi i cawi awk tlak a simi bia a chim media a si ve mi an tampi. Kha bantuk kha a poi ngaingai a bik in dothlennak caah hin cun le ka kei chin duhmi cu atu i van ralvennak a van ti caah khan khakha kan tuanbia pakhat ai ṭial ko minung tampi nih thazaang an rak chuah i mah kha van ralvennak zong kha cawk taktak ka rak si ko a hman zong kha an rak hman chun chan ko na khan a hman zia thiam zong kha a har le capo lam ah kan seih minu pa ve khua pakhat nih a meithal a zuar le ka meithal a ṭhat ning cu a puah rawh cun tlolh timi nei ti lo a ti le a puah ahcun tlolh bak ti lo ti a ṭha tuk cu te an ti cucun a zawn te nan kah ahcun nan nganh bak la lo a ti ah cutluk meithal ṭha cu an ti le an cawk mu le cu bantuk cu si van ralvennak kan cawk khawhmi kha a zawn te kah i puah tikah khan tlolh lo te puah hau mi kha si chim duhmi cu a puah a zia dong kha thiam hau Cucun a zawn te a zawn te ka hau. Cu kha bantuk kha si le hika le bantuk i a sur bak i ai surmi Russia le Ukraine te hna bantuk i voikhat puah i khi kuan thong a thong bak i a chuak i zeihmanh ngan lo ding i van ruah ruah bantuk a surmi kuan bantuk a kap kho phun khi cu kan nih cu kan caw kho lo cu kuan pakhat hei kah i ai ton sual si si le va zuang chaih bantuk i a va kheng kho dingmi lawng khi kan cawk khawhmi phun kha a si le khakha cu hei thei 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 thiam ko usih. Khakha kan rak ton cangmi bia le lam phan ah ka van chim ta duhmi kha si le si thi kan van kan donghnak le kan van kal cang ko lai i atu i kan ton cuahmah mi Kalaymyo le Kankaw karlak khua zong hlam ngam lo i khoimaka a himnak zawn cio ah khan an um hna i an zamnak hmanh hi an i thei hna lo i anmah le anmah zong hi an i chawn bia kho hna lo. Phone line zong um lo, khoika hmanh ah khan an i chok vak ngam ti lo. An um hmun ah khan a ṭammi an ṭam, a halmi an hal, khua lei a kir ngam si ti lo. A va kir a va kirmi taya kung uh, khi uh, unau cheukhat hna kha tikhan an rak tlaih hna, an rak thah hna. Uh, vanṭhat ah a hngawng kha an an ah le a thi a thi tiah an kal tami kha uh, zeitik khin Pathian a zaangfah le a him kho ṭhan le hawi sin a va phan kho ṭhan ti hna kha kan theih le ṭih a nung taktak mi si ko kha cu le atu kan dirhmun cu kha ka bantuk kha si khi holh chim nih a phakmi a dongh tiang ṭih a nungmi dirhmun ah khin an dir i kha bantuk dirhmun dirmi thei ko na i zuan hnawh lo zeitel bawmhchanh lo kha cu Maze bantuk dah kan si hnga minung lungthin kan kang hnga maw ti khi ruah awk ṭha lo le saram vialte pei rawl a ṭam cuahmah ko mi zong an kah hna ah khin nguk an i vok hna khi nguk an ti le voikhat an i nguk le an an rawl ei mi kan ei cuahmah ko rih cu kha bantuk minung saram lungthin a kengmi minung kan si lo ahcun atu bantuk caan ah hin aw ziah kan miphun hawi nih tin an tuar ṭung zeitel zeitel ka tuah ve pe hau hi tlawmpal titel cu ka thazaang pe ka chuah ve hau hi ka angki zal pe kai pur hau hi ka tangka bawm pe ka kau hau hi timi lungthin ka cu kan neih hrimhrim ding si kha bantuk a thei ko na i ai theihter lomi nih khan Pathian hi kan va zum ngam hnga maw ti khi Pathian na hi kan va bia ngam hnga maw ti kei cu ka question bak si. Atu minung tampi Pathian lei ah thlarau lei ah ti i duhfak ngai in kar a hlangmi bia chimmi ai pe ngaimi an um. An an dothlennak kongkau ah a hnai chehter bakmi an um le hi hna zumhnak hi zei bantuk zumhnak dah a si hnga? Zei bantuk Pathian dah an zumh hnga? An Pathian le kan Pathian nih ai dang ko hnga lo hme maw ka ti bak. Pathian a thei taktakmi a zum taktakmi cu thlarau lei an kal tluk bak khan ram le miphun ca zong ah hin thazaang an chuah bak cu ka theih bak mi hna mu a piangthar a sit ka timi bak mi hna cu thla an cam bak ve rawl zong an ul bak ve dothlennak zong ah hin an ti khawh chun te tang thazaang zong an chuah bak ve khana kal ning biaknak zumh ning kha kei cu ka uar ka uar bak mi hna si azan thlarau lei lawng bak i uh, vei ai pe i atu bantuk minung hawi nih hi tluk har dirhmun an dirmi hna hnu chit takin Pathian aw theih ai timmi uh, Pathian Pathian ti lawng i a aumi hna zumhnak hi zei bantuk zumhnak dah a si hnga? Cucun an Pathian le kan Pathian hi ai khat hnga maw timi hi ka ruat ke cu keimah pumpak ruah ning si ka cu le ruah lo zong ka ṭha lo le cu dirhmun cu kan phan te cucaah cun thaizing kiptu lei zong kha tuzarh chung cu zan hnih si hrawng hrawng tlang kan au rih lai i hi chung te a chuakmi kha a um a um chun te kha kan ti khawh tawk te kha kan ti khawh tawk si ko le tampi zong hi kan ruahchan ve ti lo kan rian cu kan rian te kha si ve ko khepin tu kha cu Pathian nawl si cang ko amah belte kan khawhmi na awareness campaign kan tuah vanong tlang kan au tikah hin miphun huap in tlang kan au miphun huap in theih dingmi tlang kan au Ka nau tikah hin a thei hna a neimi paohpaoh nih cun thei hna seh ti Bible ah tampi kan hmuh bantukin thlarau hna a theimi nih cun thlarau bia cu rak thei bak hna seh ti khi si umtuning cu. Cucun atu hi ti tlang kan au tikah hin miphun ram dawtnak a neimi paohpaoh nih cun hi kan aunak awi rak thei hna seh law zeitel rak tuah cio hna seh timi kha uh, hi kan au hnawhchan zong ka si awareness campaign ka si le kha tikah Khrihfabu Khrihfabu taktak a simi paohpaoh nih atu lio Kalaymyo le Kankaw karlak hrawnghrang thil a cangmi ca hin bawm rak dawn u nan Khrihfabu cio ah khan zarkhat tal cu bawm rak dawn u rak dawn hna seh Khrihfa upa pastor ah hi cu bawm kan donh ve hau i a chuak zat paoh chuak selaw te hi cu Kalaymyo le Kankaw karlak i har tuk in a tuarmi hna caah uh, tiin Khrihfabu budget kha va hal kan tim lo. Sian tawk tein an sian tawk te fang nga fang hra tete kha a lung a ummi kan thawh lai i mah kha te kha fonh tonh ding khi si ko. CBC USA kan bochan hna. Atu bantuk caan i CBC USA zong a hnai chehter ko a si a si ahcun CBC USA hi chuahtak a phu. Mm, kei cu ka chim ko lai. Chuahtak a phu. Kaltak a phu. Cu tluk cun a biapi. A herh cemnak zawn i a herh cemmi rian a ṭuan ṭung lo a si ahcun what is that for? Zeihrang ah hlah dir? Min ṭhatnak ding ah maw credit kawlnak hi maw? Anmah mi cheukhat pawl kireng sangsang an i peknak hnga ding le an retreat kalnak ding pawl le uh, vei an i nuamhnak ding men ah maw an rian an ṭuan ti ding khan khi cak lo awk khi an ṭha ti lo. Le cucaah cun CBC USA level a ngan deuhmi bu zong nih khin an hna rak chit hna seh, an hna rak tung hna seh, Khrihfabu kip nih an hna rak tung hna seh, pumpak zong nih hna a neimi paohpaoh nih miphun ram caah hna a neimi paohpaoh nih an hna i chehter hna hlah seh ti kha uh, ka van chim, ka van tenh duhmi ka si le van biat chap duhmi na van nei maw? Na neih khawh khan hei nih khan thla kan sak piak la cun tuan kan caan cu kan khar cang ko lai. Siseh la tawi tein tuzan ah Dr. Bawi nih a van chim lengmang mi tuan deuh ah van chim mi uh, van peh ka duh mi cu Bawipa na aw kan theihter ko tiah thla kan cam. Kei cu dothlennak ai thawkka te khan Vaurawng i ka ṭhutmi hi Bawipa aw a si tiin ka rak ṭhu tiah ka chim lengmang mi kha si. Kan ram nih kan miphun nih harnak a ton tikah hihi Bawipa aw a si ka ti. Samaria miṭhapa nih a tuahmi rian bantuk kha kei cu ka hmuh ning a si. Nihin ah nihin lawng si loin harnak kan miphun nih a phunphun a khua khua in kan tong. Thih lo kan tong, kangh uh kan tong. Cu aw cu Bawipa aw si ka ti. Ka si khawh tawk in ka si khawh chungin Bawipa aw ka theihmi kha leh kai tim. I atu ah Bawipa aw, Bawipa na aw kan theihter ko kan timi Bawipa aw a theimi a mak mi a thei taktakmi pawl hi hi bantuk ah hin ka hmu huha hna lo. Cucu nihin i kan Bawipa aw theih ning hi a vai dang ve dah ti hi a von ka ruahter ngai tawn. I a caang a chuah caah ka von chim ve bia mu. I a caan ahcun kan bia hi kan duh lungin uh, mi rem awk lo te hna in kan chim caan khi a tampi ko a zei paoh si zongah cucu kanmah nih kan hmuh ning te midang nih Bawipa aw an theih ning an hmuh ning le kei i Bawipa aw ka theih i ka hmuh ning tu kha ka van compare bia si i a ruah zia tu kan thiam law cucu nihin ah hin Atu in kan ngol lai nain thaizing kan peh ṭhan rih lai. Thaizing ah hi kan miphun Lairawn a ummi harnak a tongmi kan miphun hna aw hi na rak thei ve maw timi te kha a donghnak ah ka van langhter i siseh law Biakbawi nangmah. SCC ka lawm. Ramdang a kal hawi dawt hna a long lo lai khua i me ringon dawh zai lai in ngainak thawng kan in hal hna. Dam tein nan um hna maw? Thawngpang dang ta a ṭha maw? Lairam nan kal tak zan cu kan thlavai kiang tuk cio hna. Nilin lakah thlan ti he rian hrang nan ṭuan zawn ah e. Kan Lairam certi kik te nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Nan rethei thabat caan ah nan i dor tawnnak Lairam run rep lo nan inn te kha nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Ṭhal khua nih hung pau ṭhan i tlangkip meithang zam hna le thankong fiakfai van hna nih Lairam thingpar sang chungin lungleng ngai in rung ngawn ko liamcia zun ṭhing lau ṭhan hna zatlung kho lo kan semnak Lairam nan kaltak caan cu. Ramdang kan um zong ah e kan philh lai lo khua te kha kan rak ngai tuk cang tin thawng nan rak hal lio caan ah hawi dawt cheukhat cu leidai a liam cang e ti thawng hna nan theih zawn ah nan lunglen zeidek lawh ve hnga ka ti. Laimi cu kan ram a hme, minung nih kan tlawm fawn i nan rak kir ṭhan zawn ahcun Lairam rak panh te u mu. Mitcaw le kebei lawng nih ram a hruai kho ti lo e. Hmaihngalpi tlak lai pasal Lairam nih an ngai tuk cang. Lungretheih nan ton caan le nan lung hna beidon caan ah cungchin a ṭhu mang bawi sin khuapil thlaza cam u law kum caan a liam lengmang bang a liam i na caan hna kha man ngei tein hman i zuam Lairam ṭhanchonak caah. Ka lawm. Mm. Mm. Kan i lawm tuk. Hi hla te cu ngaih setset ahhin cun lung zong a leng, ngaih zong a chia i khua tampi a kan ruahtertu hla a si i ka rak ngaih hmasa cem ahhin cun ka mitthli ka rak i hnawt cawk lo. Le tu cu ka van i nek deuh cang nain ka ngaih ṭhan paoh ahhin ka thinlung hi a mei ngaih lo ka ngaih bal lomi zong khi a ngaihter ṭhan lengmang mi Khi hnulei ka kirter ṭhan lengmang khotu hla si. Van nang te. Mihi hla a rak chuah ka te hi ka philh khawh lomi cu Subang airport pawng i inn ka hlan lio kha si le uh, ka um lo kar ah khan kan inn ah khan dawl an rak i cu an rak tam ngai hna le mu. Kei ka pumhnak ah ka rak cawk le ka van lawipi le ma cu ka van chuah bak cun ti. Dawl zong he an i cuh kho ti lo. Hollywood a suaimi khat lei kam ah an suai kho ti lo. An dawng te bak an ngai le an mitthli rual he bak kan rak i chiah hna. Mahi hla te hi. Ka philh kho lo. Si si si. Ah, hi bantuk hla tete hi rak cawng lo mu le Lai hla i a dang zong kha hla ṭha deuh te zong kha kan theih ahcun kan van in sak piak khawh na van kan zuam na rak kan zuam tawn na le mu. Si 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 tuan kan caan hmannak cu cu vialte sila le a rak kan zohtu le a rak kan ngaitu thazaang a rak kan share piaktu thazaang kan petu nan cung kan i lawm i thazaang nan kan pek ti tikah khan kannih kha third party kan si i a taktak i a vei kan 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 tar ka taktak cu har a tong taktak mi hna sin kha a phan a phan nan tangka kha a phan hrimhrim lai khi ti tiang kha ti kha kan si khawh tawk tiang cun kan cu promise kan in pek bak ve hna le an phak a phan hrimhrim ma bel cu a zawn le ka taktak cu nan duhmi zawn taktak cu kan thei ve lo le mu kha atu dirhmun cu kan chim bantuk khan a fiang lo tuk le anmah le anmah hmanh hi chungkhat unau hmanh hi ai chawn kho lomi dirhmun an dir hna tu hi le cu khoi ka um hmanh atu hi ka zong ah kan hawi cheukhat kan hal hna le zeihlan law kan hna kan thei bak hna lo an thi zong kan thei lo an nun zong kan thei hna lo an thawng kan thei bak hna lo e ti bak ka si tu ah hin le khaka hrawnghrang ummi an chungkhat pawl mu le cucu atu kan ton cuahmah mi kan ṭial cuahmah mi tuanbia hi zanmang chia bantuk i kha atu ah hin kan ṭial cuahmah mi tuanbia khi a si. Cucaah cun thlachiat ruat in le dawtnak te he Pathian bochan bu in miphun ram ca hin khua thuk deuh kau deuh ruah khawh le lamhla deuh cuanh khawh khi rak zuam cio ko hna usih law thazaang chuah khawh zuam cio ko hna usih ti kha donghnak ah van chim ka van duh ve mi si. Thazaang damte kan phak khawh cun thazaang ah ka man au rih ko lai tu chung cu mah hihi kan kan si khawh ning te khan tlang aunak kha mipi nih awareness kan neih khawh nak hnga ding ah khan Khrihfabu nih awareness an neih khawh nak hnga ding ah khan a si khawh chung in kan man zuam ko lai timi tu kha cu kan man chim ṭhan duh rih ko i kha kutthlir in kan zohtu kha bye bye tu hna usih law cun kan Oh, bye bye. Bye bye ulaw US lei kha an suimilam ai thlen ve caah Australia lei cun chun pakhat hrawnghrang hin vaurawng live hi kan ot te lai. Khakha rak kan theithiam te u tiah kan van in chim hna.